ধৰিব লাগিব, পিটিব লাগিব, জেলত ভৰাব লাগিব আৰু জেলত চেলাইন দিয়া সময়তে পিটি পিটি মাৰি মাৰি গোটেই তেজ। আৰু এতিয়া হেৰি বিৰচনৰ বাবাটো মৰি গ'ল, তেখেতৰ বাবা কাৰণে এতিয়া মৰাও চাবৰ কাৰণে এইটো সময় নিদিয়াটো এইটো কি ন, এইটো কি কথা? আৰু আমাৰ কাৰণে যদিহে আমাৰ কাৰণে আকৌ ধৰিব আহে, গোটেই ইণ্ডিয়া, গোটেই দুনিয়া আমি মহিলা আমি আমাৰ কাৰণে জেল ভৰালে ভৰাবি, আমাৰ কাৰণে এনেকা বেলেগ হেৰি বিচাৰিব আহিব, এইটো লগ হোৱা নাই। আপোনালোকে পুলিচ ৰুলটো আপোনালোকে Ne kesung, ne kesung ne. Ne so mate scooty don ne ro ne pera lapu election chong den pen ke. Ne so ba ne ba si school chethon ne ro ne chethon ne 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 ro ke kam lo joy ne. Nangli na, nalo nangli ke kanang ke laso ya? Alum lo. Abin along lo, chematu, ti kudang lo. Oi, thalang tu bang, police tu nang ong ta. Rong kaji. Police atum nangdunjui lo, te kudang si katlang, abin le chepachong ji, te kudang si chepachong na. Anke abin le pu ing na. Ingke ingphat ta nin te kapere pani sita. Mor barni ke kata ingphat ke ke sudali ingphat ta thek thek do ne pere o. Ingnar do ne ave ne. Ingnar ta dolo, ingnar mete lang ma ahulo. Netum ahin arla Rongman bolong he. Koson la, jharu kiti ta do mati. Dang jharu kiti long ingnar si do pet do. Hajira chodam chot cholong chot. Hajira dam ta ipinan ta koson dampo. Ipinan amen ta do. Ipiso amen ta do. Lapen ipinan amen ta do, ipiso amen ta do. Ko non abang ke laso chepajok ni aphan order pilo, nithan nang puke inut pen 50,000. At least non amen nang dan 200, 100 amonit than non dothulang. Laphan ta 30,000. Itum kheti amonit arnivang hajira chodam dam chot itum. Koson itum kelong unpo. Lasi rat atum si nangpajok nangpo. Laso kesung. APHLC party aphan chot ma bade kaprek kaprek party. Non ke kebeng chot ta APHLC aphan lo. Hal song itum si song ke netum lahai alam ave. Khali system kopi pusi pangbochok ma, kopi pusi laso system komatsi kapatu ma pu ajoine si itum halaso kachesong. Non chesongdet aphi abang non laso ke abang party alam ave. Party ave itum handa. Ekdom party alam ko itum amajok chepupe. Kadokave ta ning kekang ave. Laso system kopi apotsi patujoi ma pusi itum public pen kechingki hasut ke. Pip non abang ke itum APHLC aphan si nangkoihuplo. Nangnep thailo aphan si. Kopi akaron lo pulo labang non abang ke. Arat atum. Non ke kachotun kachodang lapen bi wo phak, beng-et pen kachotun chodang me kejang po por. Tangte nangtum pi apotsi ladak Hamren, West Karbi Anglong District, Hamren DC saheb athengno along kevangpaklo. Pini ladak Hamren DC office athengno kevangpak ke monarlo, penang an apor porphai hini pen non an apor ladak kangni karjap lapuson ilitum kevang nangpak ke la ilitum Duar Amla constituency arat atum, thithi burbur latum kachesong lapen latum kamatha akesung abang pinso aphan arloso aphan APHLC asongjapo asongjapi la osomar bihek thihek atum aphan anta latum hem dolongle si latum habit si latum kekat nanglo. Lasi bang pharo isi amen ako non, amen kenepji aphan police atum ako video langpo adon adon si la police atum nep damlo, ingnang damlo. Anke la arlosomar pinsomar atum an sitame Duar Amla constituency atum kedo kethak kesung kecho kejun apor ave latum me kejang adim ave latum ingnar latum kaphere nang lapen habit si latum kachepachong dam nang. Lasonsi la tarik nerkep ke election vote pilo lapen tarik 10 an abang ke alanglitum aphan kenep kangnang chengtanglo. Lasi alanglitum pini arni anta alanglitum aning kipung aning ke-oi lahai dosi alanglitum chothekthe jun thekthe si alanglitum ke ladak DC asai hem office along vang nanghamlo. Lasi ladak jasemet abang ke bang throksi aphan nep-etlo, anke latum aphan kenep kangnang pen chenglok ketheng kechok lapen saline kipi, bom thengbom lapusonsi avi aphiksi jail donanglo. Lasi bang throksi angbong pen Birson Teron, alangli sarbura late Hemari Teron patumi ajo bo, chevoijuilo. Amatsi kachevoijui pen ladak non jail along kedo Birson Teron abang ke, aron pen lo tangte la Constitution of India aron ateng pen ke ladak ke apo kithi along sitame, ladak ke chidun longji aron do pusi la, mane officers atum sitame nangpachinilo. Tebon sitame ladak Birson Teron abang damlongle, ladak ke aron pen, la bail ke Monday ansi enlongji, lasi Monday ansi lopo pu. Ante apo kithilot pulo tangte Birson asarbura lelo ma? La kadokave rat pu-ik hurtha. Lasi labangso a-justice, labangso a-rights ke itum apai apo aphan kithi along anta chelangdam longle pulo tangte la itum dot, chesong nangji ma chesong nangne? Chesong nangji. Itum akesung keduk kelak la police, daroka, OC, DC, SP atum anta ilitum aphan labangso aron abang ke latum aphan justice nangpi nangji ma nangpi nangne? Lahenlo ilitum so-arlo asong atum sitame dojoi nangne lapen pinsomar atum aphan jail phatek lebeng sitame arloso atum langthan non ta oso thi-i nangchibuchot pensi lapu-an Duar Amla pen kevang. Lasi so-arlo asong atum lapu-an kachingsom, lapu-an kachesong kangtang labang ke neli choro ponlo Duar Amla pen sitame. Lasi nelitum abang ke non kevangjilang arni sitame, BJP atum lapuson, la election vote kipi ahut, seal stamp labangso kapatujoi pen APHLC asongjapo asongjapi atum abang, aron ateng pen le seal stamp kadokave sitame vannon pulo sitame lahai kapatujoi pen ajok APHLC asongjapo asongjapi atum an sitame dojoijedet pensi latum ta aron pensi election jok nangji pu ajok la APHLC asongjapo asongjapi atum an sitame ase kachepedo pen ajoksi alanglitum aphan jail benglo, phatek benglo. Non bang throksi pen non bang pharo isi dolang, non ako jail kebengji amen labang phere meme, ingring meme labangsi ilitum aphan non second list ta non nangle-etlilo. Langtha, arloso atum non Duar Amla pen alanglitum habit nangchepatudamji lapu thakthak ponte ha jail nangbenglap non pusi alanglitum dak DC athengno vanglap. Lasi alangli anima ke, alangli ke, kene, Duar Amla a-women wing a-president lo, alangli kopi akesung ma alangli chethan.